Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Z tej strony Maria. Wiecie, na Białorusi mówi się, jak świętujesz Sylwestra, tak i spędzisz Nowy Rok. Biorąc pod uwagę, że spędziłam Sylwestra oglądając fundamentalny, wielkoformatowy, głęboki film, adaptację książki Potop Henryka Sienkiewicza, myślę, że mój 24 rok będzie bardzo ciekawy, pełnym wyzwań, nowych odkryć na temat Polski, jej historii i kultury. I nie mogę się tego doczekać. Oczywiście musiałam zacząć zapoznawanie z trylogią po kolei, zaczynając od Ogniem i Mieczem. Ale uświadomiłam sobie to dopiero po obejrzeniu filmu Potop. Myślę, że wybaczycie mi moją niewiedzę. Tak naprawdę przymusił mnie do obejrzenia tego filmu portal, gdzie ja oglądam filmy. Zobaczyłam tam reklamę Potopu i był taki napis "Ostatnia szansa". To mnie wystraszyło i pomyślałam, że trzeba wykorzystać ostatnią szansę. Właściwie od 1 stycznia już nie można obejrzeć tego filmu na tej stronie, przynajmniej darmowo. Oglądałam nie Potop oryginalny, a Potop Redivivus, czyli Potop odrodzony. To szczególny projekt Filmoteki Narodowej, którego celem jest przybliżenie jednego z najznakomitszych dzieł polskiej kinematografii współczesnej publiczności. Oto co mówił Jerzy Hoffman, reżyser Potopu, o Potopie odrodzonym w 2014 roku. Od premiery Potopu minęło 40 lat. To oznacza, że wyrosły co najmniej 2, a zapewne 3 pokolenia, które tego filmu nie widziały w kinie. W tym czasie zmieniła się mentalność, jak i oczekiwanie widza. Dzisiejszy widz jest przyzwyczajony do innego rytmu narracji, innego montażu i tempa. Tamten Potop sprzed 40 lat miał w sumie 5 godzin i 15 minut projekcji. Wyświetlaliśmy go w 2 częściach. Ale czy dzisiejszy widz będzie chciał spędzić w kinie ponad 5 godzin? Trudno to sobie wyobrazić. Stworzyłam więc Potop na nowo, w wersji 3-godzinnej. Film, który nic nie stracił z najważniejszych wątków, który nic nie stracił na czytelności, a jednocześnie nabrał niezwykłego tempa. A próbne projekcje pokazały, że stał się filmem na nowo atrakcyjnym i pasjonującym. Wiadomo, że Potop opisuje czasy wojny polsko-szwedzkiej lat 1655-1660. Prace nad filmem zajęły 535 dni zdjęciowych i pochłonęły ogromne nakłady, sięgające około 100 milionów ówczesnych złotych. Film został nominowany do Oscara dla najlepszego filmu nieanglojęzycznego, ale przegrał w rywalizacji z Amarkordem w reżyserii Federica Fellinego. Powiem szczerze, ciężko było mi obejrzeć nawet 3-godzinną wersję. Po pierwsze, dialogi i wymowa nie zawsze były dla mnie jasne. Po drugie, trochę zabrakło mi dynamiki. W końcu należę do innego pokolenia, jesteśmy przyzwyczajeni do innego tempu, przyzwyczajeni do wielu wydarzeń w krótkim czasie na ekranie. To nie jest ani dobre, ani złe, po prostu czasy się zmieniły i postrzeganie informacji w XXI wieku i w XX wieku jest inne. No i po trzecie, już trochę zapomniałam historię Rzeczypospolitej obojgu narodów, zwłaszcza tak odległej z czasów Potopu szwedzkiego. Z powyższego wynika, że aby obejrzeć ten film, trzeba być przygotowanym widzem. To nie ten film, który ogląda się dla rozrywki, relaksu i innych rzeczy, to poważny film. Swoją drogą myślę, że powinien go obejrzeć każdy Białorusin, ponieważ tu chodzi o historię naszego wspólnego państwa Rzeczypospolitej obojga narodów, Unii Królestwa Polskiego
i Wielkiego Księstwa Litewskiego, którego ziemie obecnie wchodzą w skład Białorusi. Więc powtarzam, aby zrozumieć ten film, trzeba na początku przeczytać książkę albo chociaż krótkie strzeżenie. Ja tego nie zrobiłam, więc podczas oglądania było dużo pytań. Więc skupiamy się na bohaterze Andrzeju Kmicicu. Postać Andrzeja Kmicicy jest historycznie potwierdzona. Tylko naprawdę miał na imię Samuel i nie był chorążym orszańskim w 1654 i 5 roku, a w 1658 roku. Na początku filmu nie darzyłam głównego bohatera wielką sympatią, mimo jego dobrego wyglądu. Świetnie wpasował się w rolę Daniel Olbrychski. Widzimy rozrzutnika, pijaka, bad boy we współczesnym tego słowa znaczeniu. Obrzydliwe jest także jego towarzystwo. Sceny, w których piją w domu, awanturują się, tłuką naczynia, strzelają prosto w ściany i ten epizod ze świecami, który pokazuje stopień narcyzmu Kmicica, to wszystko stawia widza przeciwko głównemu bohaterowi i sposobu życia. Jednak dalsze wydarzenia rozwijają się w taki sposób, że pojawia się stopniowo sympatia do niego. Człowiek zawsze może się zmienić, zawsze może zmienić swoje wychowanie, powiem tak, zrehabilitować się, ale to musi być szczerze, bez maski. Wiele mówią twarz i oczy Andrzeja pod koniec filmu, kiedy siedzi z Oleńką w kościele. I to jest zaskakujące. Kiedy Kmicic żył swoim dawnym życiem, właściwie nie miał żadnych osiągnięć i nie był niczym i nikim, był pompatyczny i pewny siebie, a po przejściu prób i zostaniu bohaterem widzimy w nim pokorę, skromność, honor. Aleksandra Bilewiczówna zagrała Małgorzata Braunek, jest główną postacią żeńską w Potopie. Była Litwinką ze starego rodu szlacheckiego, a jej wychowaniem zajmował się dziadek, który zapisał jej rękę Andrzejowi Kmicicowi. Gdyby Oleńka nie poszła za mąż za Kmicica, musiałoby udać się do klasztoru. Choć zakochała się w Andrzeja Kmicica od pierwszego wejrzenia, kobieta nie chce wiązać się z negatywnie postrzeganym przez siebie mężczyzną, dopóki ten nie odkupi swoich win. Mówiła do niego: nie pójdę za człowieka, na którym ciążą łzy i krew ludzka. Mianowicie jej bezkompromisowa postawa w tej kwestii staje się jednym z katalizatorów przemiany młodego chorążego Orszańskiego. Oleńka to piękna kobieta i uosobienie wszystkich najważniejszych cnót polskiej szlachcianki. Jest wielką patriotką swojego kraju. Oleńka jest niezwykle pozytywną postacią. Ona modliła się za swoich wrogów, nigdy odmawiała nikomu w pomocy, opiekowała się rannymi. Wydaje mi się, że Oleńka to zbyt idealna osoba, krystalicznie czysta. Być może dlatego, że to jest tak naprawdę fikcyjna postać. W rzeczywistości nie było takiej Aleksandry Bilewiczówny, a sam Samuel Kmicic był żonaty na Annie z rodu Kantakuzyn, chyba bizantyjskiego. Ciekawe jest, że ta Anna, zanim wyszła za mąż za Samuela Kmicica, dwukrotnie owdowiała i od drugiego małżeństwa miała 3 córki i 6 synów. A jak wy myślicie, ile byłoby dzieci u Oleńki i Andrzeja Kmicica z Potopu Sienkiewicza? No dobrze, wrócimy do postaci Oleńki w filmie. Najważniejszą cechą jest jej żelazna konsekwencja. Wszystkie dokonywane przez nią wybory determinowane były światopoglądem, w którym znaczenie miały honor, rozsądek. Niezłomność charakteru, prawość, wewnętrzna dobroć łączy się z wielką roztropnością i odwagą. Dodatkowo pozostawała ona stała w uczuciu do Kmicica, chociaż jego postawa ją rozczarowywała. Zupełnie odróżniała się ona od innych pań żyjących w jej epoce. Nigdy nie straciła głowy ani dla mężczyzny, ani w obliczu zagrożenia.
Konieczność robienia tego, co jest słuszne, jest podstawową zasadą, którą kieruje się w swoim życiu Aleksandra Bilewiczówna. Cóż, myślę, świat byłby rajem, gdyby w rzeczywistości było więcej takich kobiet jak Oleńka. Czytałam, że Henryk Sienkiewicz wykonał gigantyczną robotę pisząc Potop. W ciągu 2 lat zbierał materiały, czytał dokumenty historyczne, różne listy, korespondencje itd. Ale jego dzieło nie jest kroniką tamtych wydarzeń i tym bardziej nie można traktować Potop jako podręcznika historii. Bardzo mnie poruszył sposób, w jaki Janusz Radziwiłł został odzwierciedlony w filmie. Zwyczajnie nazywa się go zdrajcą, ale dlaczego tak się stało i czy jest to takie proste? Analizując wydarzenia historyczne z poprzednich lat, musimy pamiętać o tym, że na rok przed potopem szwedzkim Litwa była zajęta Moskwą, której wojska wkroczyły do Rzeczypospolitej. Strach Radziwiłła przed Rosjanami nie był bezzasadny. Car na miesiąc przed podpisaniem układu w Kijdanach obwołał się wielkim księciem litewskim. Radziwiłł zarzucił królowi, że wstrzymuje pieniądze na wypłaty żołdu dla litewskiej armii. Króle poparli Gosiewski i Sapiecha. Odmówili oddania swoich wojsk pod komendę Radziwiłła, co utrudniło wspólną walkę z Rosjanami i upokorzyło Radziwiłła. Oprócz tego kraj był osłabiony wojnami i buntem kozackim. I Janusz Radziwiłł zdawał sobie sprawę, że w ówczesnym układzie politycznym istnienie samodzielnej Litwy jest niemożliwe, że to jest państwo zbyt słabe, żeby istnieć samodzielnie i nie polega wątpliwości, że układy litewsko-szwedzkie trochę powstrzymali marsz rosyjski w głąb Litwy. W istocie Janusz Radziwiłł musiał wybrać mniejsze zło z dwóch, albo znaleźć się pod panowaniem Moskwy, albo poddać się Szwedom i z ich pomocą odzyskać swoje ziemię. Także Radziwiłł miał pretensje do króla z lat ubiegłych, gdy król nie nadał Januszowi Radziwiłłowi stanowiska podstolego połockiego, wówczas prestiżowe. Ostatecznie to stanowisko wygrali konkurujący z Radziwiłłami Sapiechowie. Dobrym stosunkom nie pomagało także to, że Janusz Radziwiłł był protestantem, a nie katolikiem. Tylko proszę mnie rozumieć, nie usprawiedliwiam działań Janusza Radziwiłła. Chcę tylko powiedzieć, że w Potopie jego osobowość jest pokazana jednostronnie. Podsumowując, można stwierdzić, że stosunki między władzami polskimi a litewskimi nie były gładkie. Były konfliktowe i istniała rywalizacja o władzę. Wszystko to wychodziło na korzyść Szwedom, Moskwie i być może doprowadziło do rozbiorów. Oglądając film, zadałam sobie pytanie, gdzie to wszystko było kręcone. W filmie jest mnóstwo scen wojskowych i bitew, jest to dzieło kolosalne i nie można go nie docenić, biorąc pod uwagę lata, w których kręcono zdjęcia od 1971 do 1973 roku. Okazało się, że zdjęcia miały miejsce nie tylko w Polsce, ale także w Związku Radzieckim. Na przykład w Mińsku nakręcone zostały szturm i Lubicze i pojedynek Mietica z Wołodyjowskim. Do sceny pojedynku użyto wody z sikawek strażackich, które miało udawać deszcz. Dopięty budżet 100 milionów starych złotych wymuszał dodatkowe oszczędności. Hoffman zdecydował się na współpracę z mińską wytwórnią Białoruś Film. Dzięki radzieckiej wytwórni Mosfilm udało się pozyskać do filmu pół kawalerii, który później wykorzystano do kręcenia Wielkiej Batalii. Ekipa zdecydowała, że występujące w powieści Kijdany i Taurogi będą imitowane przez Podhorce i Olesko, to współczesna Ukraina, a Wielka Bitwa była nakręcona pod Kijowem.
Dowiedziałam się, że muzyka do filmu została nagrana w ciągu 2 dni w Łodzi. Wiadomo, że oryginalny film, ekranizacja pierwsza, Nie Redivivus, trwa trochę więcej niż 5 godzin. Ale według Jerzego Hoffmana, reżysera, w całości było nakręcone 20 godzin. Jeszcze chcę poruszyć temat tytułu filmu. Myślałam, że potop, dlatego że tutaj chodzi o potopie szwedzkim, ale jak dowiedziałam się, Henryk Sienkiewicz przydał temu imieniu inne znaczenie. Sienkiewiczowski potop miał oznaczać powszechne, zbrojone powstanie polskiej ludności, zalewające wrogie wojska ze wszystkich stron i wyzwalające w taki sposób ojczyznę. Bardzo się cieszę, że poświęciłam swój czas temu filmowi, a później wiele godzin spędziłam na przeczytaniu różnych źródeł historycznych, na zagłębianiu się w historię naszej wspólnej ojczyzny. Uwielbiam prace, które budzą zainteresowanie, głód odkryć, nowej wiedzy, a potop właśnie jest takim otworem. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego odcinku. Będę wdzięczna za Wasze komentarze, co Wy myślicie na temat potopu. Subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco. I jeżeli Wam ten filmik się spodobał i Wy chcecie mnie podziękować, to możecie to zrobić kciukiem w górę albo postawić mi kawkę. Do zobaczenia ponownie w nowych odcinkach. Cześć!